Klei thâo Dega News wa ñu. Drei yăl dliê anôk klei knŭk kna cộng sản mă bruă anei hĭn. Hĭn leh. Snăn, ih ƀuh mă, ƀăng ka, ka ƀuh mă. Ƀuh leh, nao leh. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng găp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Dega News, msĕ snăn. Snăn, hruê anei msĕ si jih bruă, drei ƀuh leh, drei thâo leh kơ klei knŭk kna Yuăn klin. Dôk ngă jhat ƀai, dôk kăm khă kơ đăo Aê Diê, dôk plah mă lăn ala djuê drei. Anăn yơh, drei msĕ snăn. Bi hruê anei, si ih ƀuh kơ jih jang klei ñu ngă, msĕ si kgŭ đăp ra kơ phung kbŭt čar gŭm, wĭt lač kơ knŭk kna Yuăn klin, si ih ƀuh, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh anăn, klei anei jing, tnăp anei arăng sa hŏp, klei pia anăn, sự tự do nhân quyền. Tự do tôn giáo tnăp anei drei ƀuh yơh câu trả lời. Anei hĭn drei ƀuh knŭk kna cộng sản anei ñu msĕ si mông Tết hát anei ñu rŭng răng snăk hlăm klei ñu pia prăp miêt hlăm jih jang bruă. Ti ala čar Việt Nam. Pô nik ñu anei hĭn drei ƀuh anăn ti ala čar Việt Nam ñu klei msĕ si ñu mă tăng găp ñu kyuadah ñu pia anăn tham nhũng tham ô lu. Wăt kơ anei hĭn msĕ si phung Trung Quốc tluh nao ti čar Việt Nam, Yuăn pia rất là nguy hiểm klei ruă mă tưp mrâo anei hĭn. Snăn tui si ih ƀuh klei Việt Nam anei hĭn si ngă mông Tết hát anei, ih ƀuh ñu klei hdĭp ñu anăn. Ñu rŭng mdah ñu rŭng. Ƀuh tơ klei truh ti lăn ala anei. Snăn, tui si kâo ƀuh, tui si kâo thâo, knŭk kna Yuăn klin msĕ si lač anăn drei. Jing biên giới giữa Trung Quốc hŏng Việt Nam ñu phai yơh. Dŏ anăn lĕ jing do ông Trọng ngă, amâo mâo arăng ôh. Snăn ñu phai anăn jing ƀuôn sang huĭ hyưt êdi. Yơh ngă kman ruă tưp anăn dơ̆ng mơ̆ng kman Covid 19. Dơ̆ng mơ̆ng Khač mơh ba nao djăp ala čar rŏng lăn. Sa anăn. Dua, kman mrâo anei ñu mdê hĭn hŏng kman Covid ñu ktang hĭn mơh. Dơ̆ng mơ̆ng Khač mơh. Anăn msĕ snăn, snăn drei ksiêm drei dlăng. Drei ƀuh yơh, drei thâo yơh. Snăn jing jih jang klei anăn jing theo cái sự suy đoán, theo cái sự nghi ngờ kâo. Jing mơ̆ng mnuih ñu anăn, mơ̆ng čar ñu anăn, jing si ngă ñu ngă, drei ƀuh msĕ si dŏ ñu pia dŏ ba mdjiê kkuih hĭn lah. Chết ba đời, Yuăn lač ñu djiê ba đời. Leh pô Khač thâo ngă. Ñu ngă anăn jing si ngă, mrô sa ñu ngă dưm ƀơ braih ƀơ mdiê ñu lŭk ba anăn kkuih ƀơ̆ng, djiê kkuih. Tơdah hlei pô msĕ si asâo lŏ ƀơ̆ng kkuih, djiê asâo mơh, hlei amâodah mnuih lŏ ƀơ̆ng asâo lŏ djiê mnuih mơh. Tlâo đời nguy hiểm ai. Trung Quốc ñu dưi ngă dŏ anăn, ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn cực kỳ độc drei ƀuh, huĭ snăk. Snăn, jih jang klei anăn, amâo mâo lŏ, ñu pia lŏ bi kngăr ôh dŏ bruă kơ phung Khač msĕ si hruê anei. Si pia dŏ bruă ñu bi mdjiê anak mnuih ñu pô jing. Ih ƀuh yơh. Jing lu snăk mnuih ñu. Ñu amâo thâo bĭt lŏ dŏ ngă, êlan anăn ñu ngă jing. Ñu pia ñu không cần dùng bàn tay để thế giới lên án anăn drei ƀuh anăn jing ala čar Khač, plah wah ala čar Việt Nam, ñu amâo mâo klei lŏ hnŭk ênang ôh. Ƀiădah bi khua ñu dih, msĕ si khua Khač drei ƀuh yơh. Hŏng khua dŏ ala čar Việt Nam anei. Phú Trọng anei, drei amâo thâo lŏ bi ktlah ñu dua. Ƀiădah drei ƀuh leh jih jang klei anăn si ngă jing ba klei djiê, ba klei knap, ba klei mñai kơ ƀuôn sang Việt Nam đuč, amâo mâo mnơ̆ng tŭ dưm ôh. Tui si kâo ƀuh, kâo thâo dŏ bruă dŏ Phú Trọng ngă anei, leh anăn hŏ phung Khač ngă anei, msĕ snăn. Si ƀuh, adei. Snăn mơh kâo ƀuh, sa klei msĕ si mrâo anei hĭn msĕ si, ñu mâo 50 nước msĕ si đánh giá phung Trung Quốc vi phạm ñu pia nhân quyền nghiêm trọng kơ klei ñu pia anăn ƀing, dŏ, Nhị Cô Nhĩ hả? Di Cô Nhĩ. Di Cô Nhĩ anei nă. Di Cô Nhĩ, leh anăn Tây Cương, leh Tân Tạng. Tân Cương anei Tân Tạng anăn. Snăn mơh, jing akŏ phŭn ñu ti Trung Quốc. Leh anăn mnuih ñu msĕ si arăng pia Việt Nam ñu mâo dôk lir mbĭt phĭn. Anăn drei ƀuh anăn jing Việt Nam anei si pia arăng pia anăn anak čô Trung Quốc mơh. Snăn jing drei ƀuh yơh, tàu anăn si pia, Việt Nam nao, mă kan riêng anei dih anăn, msĕ si tàu Trung Quốc tŭl anăn ñu lĕ anăn kâo tàu lă msĕ lĕ Trung Quốc. Tơm jih jang anăn bruă ñu mgang Trung Quốc đuč. Ñu tơm juă ƀuôn sang msĕ si, thŭn 2016 hĕ. Msĕ si anôk arăng biểu tình dŏ pia anăn, klei kơ ô nhiễm môi trường anăn nă. Êlâo ti anăn. Msĕ si ƀuôn sang kơ biểu tình yơh, klei ô nhiễm môi trường, ƀiădah ñu mă, tiŏ mă. Ƀuôn sang kơ đa đuĕ đuĕ ti anei, đa đuĕ ti dih. Jih jang bruă anăn knŭk kna cộng sản anăn ñu ngă anăn. Ñu msĕ si arăng ƀuh leh, drei ƀuh leh hlăm đất nước ñu pia độc tài. Ñu ngă ñu amâo êmuh ƀuôn sang ôh. Ñu amâo ngă ñu amâo mâo thông qua ƀuôn sang ôh. Ñu lač jih klei ñu lač, ñu lač anăn si ñu lač. Ñu lač tăn jing khua mua anei, ñu lač ƀuôn sang mơh, ƀiă ƀuôn sang mơh bầu chọn anei dih jih jang bruă. Anăn ñu ngă bruă kơ anei mă ƀuôn sang, ƀiă djŏ ôh, ñu mă bruă tui si ñu čiăng đuč. Anăn klei anăn ƀrư̆ hruê drei ƀuh ƀrư̆ kơ prŏng, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ kơ ksăm hlăm klei knŭk kna cộng sản ngă, ba ƀuôn sang mâo klei hdĭp mda ôh. Ba ƀuôn sang mâo klei hơ̆k mơak leh, ba hŏng klei ƀuh hŏng klei ênguôt hnĭng. Anăn sa kơ ƀuh sa klei mmuñ arăng đăng đĭ hlăm Facebook, kâo đăng mơh hlăm Facebook ñu lĕ. Ênuk Mi Prăng hriê ti čar Việt Nam, ti tloh blei ñu lĕ, deh dâo ngă spơk sang. Ênuk cộng sản truh anei, jing ñu lĕ sĭ jih deh dâo lăn. Jih jih, sĭ jih hlăm deh dâo pưk sang. Wăt kơ war ŭn war mnŭ sĭ mơh. Ih ƀuh anăn, ih ƀuh anăn klei anăn sĭt kơ ƀuh. Snăn si ih ƀuh anăn, ih dôk ti anôk mdrak. Mơ̆ng Dak Lak ih anăn dôk truh anôk mdrak. Ih dlăng klei ñu pia anăn xây dựng msĕ si kơ ƀuh ti mdrak anăn Khánh Dương ñu pia anăn. Mơ̆ng thŭn 1975 ti Yuăn pia truh anei klei thị trấn anăn amâo mâo klei đổi mới ôh ƀuh. Knŏng knŭk kna đuĕ đổi mới. Snăn ih ƀuh ih dôk mdrak ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, jih jang klei ngă anăn msĕ si ih lač mơ̆ng anei nah. Amâo mâo klei dŏ tŭ dưn kơ ƀuôn sang ôh. Ênuk msĕ si ênuk Mi Prăng đưm anei. Ba kŏ mjing ƀuôn sang. Pưk sang đang phê mông bom ah snăk. Ƀiădah msĕ si ih lač dŏ hruê anei anăn. Mâo sang čhĭ sang anei. Mâo lăn čhĭ lăn. Knŏng dŏ war ŭn mnŭ čhĭ mơh. Jih leh yơh. Jing si mâo čhĭ nư ñu lah. Nư msĕ si dŏ mniê, leh mniê. Dŏ Việt Nam Cộng Hòa mmuñ, dŏ Khánh Ly mmuñ. Gia tài của mẹ, một rẫy đầy nợ ƀuh yơh. Sa boh hma mtam yơh. Cộng sản hriê mjing kơ drei. Snăn lah, snăn jih jang klei anăn drei ƀuh. Ih hmư̆ kơ jih jang klei ngă anăn. Msĕ ih lač kơ nuê. Ñu lač knŭk kna dŏ msĕ si pô anei anăn si ngă ñu. Knŭk kna Yuăn klin hruê anei. Ñu dê msĕ si lač độc tài độc đảng, hjăn păn ñu yơh. Ñu lač gơ̆ do dân bầu, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra ñu lač ƀiă. Xã hội công bằng, dân chủ văn minh, đi lên. Dŏ dân giàu nước mạnh, mà thực tế amâo mâo ôh boh blŭ kơ đuč. Dân làm chủ nhà nước quản lý ñu lač. Tơdah gơ̆ snăn djŏ lŏ mơak ôh drei, ƀuh yơh, djŏ lŏ siam ôh, djŏ lŏ jăk ôh. Ƀiădah ti leh mâo msĕ lač kơ nuê anăn dân làm chủ. Jih jang bruă dŏ năm 2016 17 Formosa anei. Gơ̆ si ƀuôn sang gơ̆ mơ̆ rŭng. Tŏ brei êa riă msei bờ biển dih. Akan djiê jih, mnơ̆ng djiê jih. Ih pô dŏ nao, dŏ kiểm dịch anăn nao dŏ xét nghiệm êa ksĭ anăn ăt hlŏng djiê ƀu gŭ mơh gơ̆. Lŏ ƀuh. Si thâo lŏ ƀuh jing gơ̆ độc, cực kỳ độc, dŏ msei anăn mấy nghìn độ C dŏ độc ƀuh yơh. Gơ̆ mŭt ƀu gŭ dih, gơ̆ hluh yơh ao, gơ̆ dŏ ao giáp kơ anăn. Ao dŏ chống độc. Gơ̆ hlŏng ngạt thở, hlŏng mất tích truh hruê mlam anei. Msĕ snăn. Snăn lač dah gơ̆ đuĕ, ya gơ̆ đuĕ, gơ̆ jing gơ̆ dŏ ñu pia đơ cộng sản anei lĕ làm cho dân khổ, lĕ làm cho dân ngu. Hlei thâo ñu mdjiê mtam yơh. Yua ya ngă ñu čiăng ñu yơh độc tài, độc trị, độc đảng. Ñu cai trị nanao pliă plia amâo mâo jăk ôh. Snăn djăp dŏ ti anôk ñu nao, arăng huĭ snăk, arăng răng snăk. Mrâo anei si ngă ñu nao čhĭ êdeh VinFast ñu. Ti Mi dih, ƀuh yơh. Ti ala čar Mi dih. Si ngă arăng amâo blei ôh. Arăng đĭ, arăng thâo yơh, dŏ ƀa lam dŏ Trung Quốc. Lĕ ƀrư̆ arăng čiăng mlih, dŏ apui anăn lah, dŏ ñu pia dŏ VinFast anăn, êdeh điện anăn, ô tô điện. Arăng čiăng mlih apui, amâodah arăng čiăng dôk snôk, mthâo dôk, mthâo mdei ñu ur nanao yơh. Lĕ ñu nao arăng khoảng ñu, anei 28 cây số, 30 cây số ñu dơ̆ng bi mlih yơh. Amâo dưi ôh jing. Snăn jih jang klei anăn, ƀuôn sang ur kơ dŏ êdeh amâo jăk, bắt đầu công an ñu mă mtam yơh. Ñu áp lực kơ ñu amâo brei ur, ñu bịt đầu mối jing. Ñu brei lač jăk, brei lač siam, snăn jing amâo mâo arăng ư ôh. Snăn jih jang đơ cộng sản amâo mâo bruă ôh. Brei ƀuôn sang knap, làm cho dân khổ, làm cho dân ngu, lĕ xã hội đi xuống, knŏng msĕ si ih lač kăn. Đảng ñu yơh đĭ, ƀuôn sang amâo mâo dŏ đĭ ôh. Đảng ñu yơh. Đảng ñu hruê anei ăt bi mdjiê dăng ñu mơh, kăn lŏ đĭ lĕ ăt bi mdlưh mơh. Yua ya ngă dŏ klei ngă diñu sun ngăn anăn jing ih ƀuh yơh. Dŏ mă dŏ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Brei nao mă bruă ñu lač, đổi đời nao čĕ brei ƀă răp si ŭt dih. Leh arăng thâo nao kam sa thâo nao phát hiện arăng msĕ si hưn hŏ khua ñu. Khua ñu kơ jăk kơ tui mă yơh. Mă Bộ Ngoại giao, mă Bộ Y tế, mă pliă pliă truh kơ Bộ Đăng kiểm ară anei, mă jih yơh, wăt dŏ kiểm dịch dŏ anăn. Mă jih mtam yơh, msĕ snăn drei ƀuh. Mă ai mtam hruê anei, snăn lah jih jang klei anăn. Amâo mâo bruă ôh. Snăn. Snăn msĕ si drei ƀuh leh kơ rŏng drei anei, msĕ si ñu cơ quan ñu họp các ban ngành. Snăn kâo pơmĭn anăn đó là hình thức thôi. Ñu pia đội lốt, ñu pia anăn tổ chức xây dựng, ñu pia anăn xã hội, ñu pia hạ tầng. Djăp mnơ̆ng ta lăn plông. Ƀiădah anăn ñu đội lốt kơ klei anăn bên sau ñu đội lốt anăn msĕ si klei ñu độc tài. Klei ñu kế hoạch ñu ngă mdrŏng kơ ñu đuč. Ih dlăng wĕ đơ phung ñu pia anăn công ông cháu cha mơ̆ ta phung công chức nhà nước. Thŭn anei ñu mă bruă công chức nhà nước, chủ tịch, phó chủ tịch gì đó, sang năm ñu či ƀĭng cao kơ rŏng. Prăk lương được bao nhiêu đâu. Lý do nguyên nhân drei ƀuh yơh klei anăn. Snăn jih jang drei ƀuh ƀuôn sang drei ƀuh mơh. Anăn anei ƀuôn sang drei djiê, si klei Việt Nam, klei kơ ênuk đưm đă phŭn dô mơ̆ng Mi phung Prăng đĭ hriê kơ ƀuôn sang drei ti čar Việt Nam. Ti mâo prăk mdrăng mâo đĭ mdrŏng. Nah lŏ xây dựng dih, pơk sang dih dâo anei dih. Mơ̆ng truh kơ ênuk Cộng sản Việt Nam si ngă si jih. Kyuadah ñu pia anăn êlâo anăn trơ sĭn voi sĭn kŏ. Lu. Anei hĭn si ngă. Thŭn 1975 anăn lăn Đêga drei truh hruê 30 mlan 4 anăn ñu tuyên bố leh lăn ñu, ñu blah ngă, ñu mă lăn ala drei. Ih ƀuh anei hĭn si ka đu, ñu ka djăp, ka čih. Ƀiădah ñu cưỡng chế đất đai. Anăn, ñu mă lăn ala kơ, ƀiădah anak hĭn, hĭn si anak hĭn. Anak hĭn si ih mâo anak tơ ti tŭm čô đeh, mâo pă tlâo čô, tơ mâo dua čô đeh. Tơ prŏng drei anăn si ih prŏng drei anăn. Hơpŭ sang ih anăn ñu bŏ yơh, anăn mơh. Ƀiădah ih sĭ sang anăn kơ. Ih thâo ñu pia anăn thâo pha. Ih sĭ lăn anăn kơ. Thâo kăm pha, ví dụ lăn anăn tơ mâo 1 héc, ih pha anăn tlâo čô anăn tŭm čô 3 sào đuč. Tơ hruê drei anak čô drei lŏ 3 sào dôk 3 mét vuông đuč, tơ bi mâo snăn. Klei anăn či bi mâo đĭ kơ jar ôh phát triển. Lu lăn ñu sĭ doanh nghiệp mkăn. Msĕ si drei lĕ ƀiă tơ anăn mang tiếng tăm msĕ si pia anăn Hoàng Anh Gia Lai anei. Leh anăn ti mdrak leh pô. Y Sanh. Sanh Liễu. Sanh Liễu. Anei mâo mă. Či kơ phung anăn ñu sĭ lăn. Nah, ti ƀuôn sang mâo lăn ngă hma ôh, mâo lăn canh tác ôh. Si anăn ƀuôn sang thâo hdĭp. Anăn, hlăm klei mmuñ ñu lĕ, mâo dưi dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, mâo dưi chịu ôh, đuĕ vượt biên yơh. Nah, đuĕ vượt biên si ngă, ñu lĕ anăn phung alah, phung đuĕ kơ nợ, phung ñu pia phản động, phung anăn ñu pia anăn lu mta ñu pia. Nah, snăn jih jang ñu pia. Drei ƀu ƀuh ôh, drei mâo dưi hdĭp ôh hlăm chế độ ñu. Yuăn pia chế độ. Klei hdĭp ñu, klei hdĭp ñu anăn hình thức msĕ si ñu họp anei ñu họp klei ñu pia anăn drei ƀuh anăn klei họp ñu jăk yơh. Ƀiădah klei ngă ñu mthê. Yuăn pia anăn một đằng mà làm một nẻo. Bi mâo anăn ñu pia anăn ñu lĕ kơ anak Đêga drei lah. Ñu lĕ đăo anăn đội lốt tôn giáo nhưng hlăm anăn ñu mâo tổ chức ñu pia phản động ñu lĕ. Ñu snăn ñu. Ñu hình thức là ñu lĕ họp hành để xây dựng ñu pia cơ sở hạ tầng. Nhưng thực chất ñu đội lốt về sự độc